Uang habis, cari pekerjaan susah. sedikit lagi. Demi menghemat uang, saya mau masak nasi di tungku aja di luar, pakai kayu bakar masaknya. Biar gak habis gasnya. Supaya hemat, masaknya di tungku di luar aja, pakai kayu bakar. Sudah mendidih nih, semoga cepat layu daunnya. Dan ini togenya dikumbah dulu sebelum dibikin urap. Ngulek bumbunya.